Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 4 Avril 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Set dimoun in kondannen dan ka kot en zonm ti ganny kidnap e bate Cap Ternay an 2019. Reprezantan diferan minister e lazans konsernen in konmans diskisyon pour fer premye revizyon polisi komers Sesel. Unit ki lit kont bann lofans finansyel, FIU, pe konsey bann antite, enkli bann lasosyasyon, lakonpannyen e partenarya pour idantifye, deklar e anrezistre lenformasyon zot bann beneficial owners, sa i bann dimoun ki pe benefisye direkteman ouswa bann ki annan kontrol lo zot. COMESA pe familyariz son bann pei manm avek bann revizyon ki'n annan dan son polisi gender, e isi sa in fer atraver en seminar avek bann reprezantan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir e zot bann partener. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Sis zonm ek en fanm in ozordi kondannen lo bann sarz ki lye avek kidnap en dimoun e bat sa dimoun. Sa lensidan ti arive an Novanm 2019 Cap Ternay e ti ganny raporte avek Kordgard Anse Boileau. Andrew Banane, Savio Marimba, Giovanni Pool, Yannick Cedric, Abdul Koudin, Georges Kanaya e Shaw Paul Tiran in ozordi kondannen pour bann lofans lye avek ka kot en zonm ti ganny kidnap e pli tar ganny bate. Sa ti ariv an Novanm 2019, kot en zonm ki ti en gard sekirite sa lepok ti ganny kidnap Port Glaud e ganny anmennen Cap Ternay dan sa distrik menm, kot la zot ti bat li. E zot ti ganny trouve koupab dan sa ka le 28 Fevriye sa lannen. Banane in kondannen total 7 an pour trwa sarz, me lefe ki santans pe mars ansanm, i pou fer 3 an dan prizon ek en lanmann 5000 roupi. Marimba, Pool e Cedric in kondannen total 5 an prizon sakenn lo de sarz, me lefe ki santans i mars ansanm, zot osi pou fer zis 3 an prizon avek en lanmann 5000 roupi. Le trwa dernyen kondannen, Koudin, Kanaya e Tiran, in kondann 2 an prizon avek en lanmann 5000 roupi. Me zot santans in ganny sispann pour en peryod 2 an, kot si zot repet okenn tel lofans, sa santans pou marse. Ziz Bouran ki ti pe ziz sa ka, in osi ordonnen ki 2500 roupi lo sak sa bann lanmann i al ver sa viktim. E si okenn ant sa bann kondannen pa pey sa lanmann, zot pou fer en santans 6 mwan prizon ki pou mars separeman avek zot santans. Letan ki bann kondannen in fer lo rimann pou ganny retire lo zot santans. Sa de ka kont ansyen sef egzekitif Lazans Finansman Pti Biznes, SBFA, Rosendal Saint-Dor, in repas devan lakour ozordi. Sa i sa de ka kot i pe ganny akize pour koripsyon e labi pozisyon kot SBFA. Avoka ladefans i dir ki ankor pe esper dokiman Madanm Alcindor ki'n pri kot Komisyon Anti-Koripsyon letan ki ti sezi bann dokiman avoka Laura Valabhji ki'n ganny arete sarze dan en lot ka Komisyon Anti-Koripsyon, sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Sa de ka kont Manmzel Alcindor pe pas devan de diferan ziz e toulede ti'n deza donn lord pour ki sa bann dokiman i ganny donnen avek ladefans. E resaman, dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar, Sef Ziz Lakour Siprenm ti donn en nouvo lord ki en avoka endepandan i ganny apwente pour vwar bann dokiman ki'n sezi e vwar kwa ki lye avek sa ka disparisyon e rann bann ki napa nanryen pour fer avek sa ka. Sesel pe fer son premye revizyon polisi komers depi ki'n vin en manm Lorganizasyon Mondyal pour Komers an 2015. Reprezantan diferan minister e lazans konsernen pe zwenn pour en sesyon 3 zour kot zot pe diskit lo diferan pwen e bann sekter ki ganny touse dan bann polisi komers pei. Alafen sa bann diskisyon, i ekspekte annan de rapor ki pou sorti, ki pou servi konman labaz sa revizyon, e sa pou ganny prezante avek bann manm WTO an Desanm. Se reprezantan Sekretarya Lorganizasyon Mondyal pour Komers ki pe diriz diskisyon lo revizyon polisi komers Sesel. Sa sesyon pe anmenn ansanm reprezantan diferan minister e lazans konsernen ki pandan sa 3 zour pou diskit lo diferan pwen e bann sekter ki ganny touse dan bann polisi komers Sesel. Alafen sa 3 zour, i ekspekte annan de rapor ki sorti. En rapor ki Sekretarya WTO pou ekrir lo bann devlopman ki'n annan Sesel konsernan komers depi ki'n zwenn sa lorganizasyon mondyal, e lot rapor se gouvernman menm ki pou pou ekrir e ladan i pou enkli responsabilite gouvernman, evalyasyon bann polisi mazer, klarifikasyon serten pwen konsern, lentansyon e direksyon bann komers kle e polisi relye avek komers. Sa de dokiman pou ganny servi konman labaz sa revizyon polisi komers Sesel. Sa review i pou ed nou pou get en pe nou bann trade policies, e sa review pou ed nou pou war bann gaps ki egziste, si annan, e from sa review i pou ed nou pou nou kapab adres sa bann gaps, e sa osi pou ed nou pou vin en pe pli efikas lo ki mannyer nou implement nou bann trade policies. I pou donn envestiser bann plis konfidans, akoz parey sa legzersis i konman en transparans. I pou met azour latransparans dan nou bann polisi. So, pli ki ou transparan, plis bann envestiser pou annan plis lentere pou vin Sesel, pou fer bann biznes avek Sesel. Sesel pou kapab anmenn son bann pwen ki'n sorti dan sa sesyon diskisyon, enkli bann defi ki i fer fas avek e osi sa ki pou sorti dan sa de rapor pandan son prezantasyon devan bann pei manm sa lorganizasyon le 5 ek le 7 Desanm, letan polisi komers pou ganny revize. Sa i premye revizyon ki Sesel i fer depi ki'n vin en manm WTO an 2015. This will be a unique opportunity for the government to explain to the members the shortcomings, given the geographical situation and some other limitations that the country may have. WTO members will be able to appreciate this situation and offer suggestions of how the Seychelles can use the multilateral trading system of the WTO to enhance its participation and to get more benefits of its membership in the provision of technical assistance or capacity building. Prosen revizyon ki pou annan dan polisi komers Sesel lo nivo WTO pou dan ankor 7 an. Labank Santral in diskit avek Prezidan Ramkalawan realite ekonomik pei an 2021 e keksoz ki pe arive dan lemonn ki pe afekte Sesel. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti prezant Prezidan rapor anyel Labank Santral pour 2020. In osi partisip dan sa seminar kot zot pe familyariz bann pei manm sa lorganizasyon avek bann revizyon ki zot in fer dan zot prop polisi lo size gender. I annan en pe letan depi ki marse komen pour Les ek Sid Lafrik, COMESA, in reviz son polisi lo size gender, ki annan pour fer avek legalite ant zonm ek fanm e osi ant fiy ek garson. Parmi bann nouvo eleman ki'n azoute dan sa polisi, zot pwennvi lo trafik imen, zanfan ki travay e osi bann travayer min, parmi en varyete lezot size. Sa i parmi bann topik ki partisipan sa seminar sansibilizasyon lo gender in ganny serten formasyon lo la ozordi. Sa seminar ti en partenarya ant COMESA e Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir. Direkter pour Divizyon Gender ek Zafer Sosyal COMESA, Manmzel Beatrice Simwapenga Hamusonde, i parmi bann dimoun ki ti adres zot. We are very pleased to note that Seychelles always takes COMESA programs seriously. For instance, Seychelles is one of the first five countries that have signed the COMESA Social Charter. Seychelles also participates in the COMESA technical and ministerial meetings on gender and social affairs. Seychelles submits its annual progress reports on the implementation of the COMESA gender policy. We commend Seychelles for this dedication and leadership. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Madanm Marie-Céline Zialor, in dir ki sa seminar pou anmenn bokou benefis pour pei e ki COMESA i reste en partener tre relevan e enportan anver bann demars lenplimantasyon polisi e planifikasyon gender. It will help to strengthen the capacity of the National Gender Management Team. Capacity building is very important. Often it's left out of the equation of when we are implementing any policy or any plan. And recently, PS Roucou and myself, we were in Dubai for a couple of gender events, and we saw how important capacity building empowerment is, because even if we have evolved, the problems have also evolved with us, and I think that we need to always be in the front line and to look at how modernization has brought about other issues so that we can make sure people are not just given instructions, but that they are also given the tools so that they can really do the transformation that is needed so that men and women, we can live better together. This is our catchphrase. Second, it will support implementation of the National Gender Policy of Seychelles and provide gender planning tools. And of course, strengthen the strategic collaboration, networking and partnership between government, civil society and private sector in order to strengthen the gender competencies nationally as well as internationally. Plizyer bann prezantasyon pour sa seminar ti osi fer par metod virtyel par bann eksper COMESA. Sa i en travay kolaborasyon ant COMESA avek divizyon Policy and Research dan Departman Lafanmir. Sa i en travay kot COMESA pe bring forth bann lenformasyon pour sa workshop an relasyon avek gender, kot i pou permet nou ranforsi e remet nou polisi an plas an relasyon avek gender. Me ki enportan, nou'n war ki bokou bann MDAs, bann lezot lazans neseser isi dan Sesel, dan gouvernman an zeneral, ki pe partner ansanm pour ranforsi e ranforsi bann lenportans lo gender. Zot deza annan polisi ki'n finalize oubyen ankor pe prepare? Wi, nou deza annan, me sa osi pou donn li en pe plis lafors, en pe plis ledan e lipye pour debout pli for an relasyon avek sa ki COMESA pe prezante avek nou ozordi. Sa semenn dan Lasanble Nasyonal, se Minis pour Lafanmir, Lazenes ek Spor, Marie-Céline Zialor, ki pou al reponn kestyon bann manm lo bann size konsernan son minister. Pou osi annan en kestyon irzan sorti kot manm proporsyonnel US, Johan Loze, pour Minis Zafer Entern, Errol Fonseka, lo konsern piblik konsernan bann ka swisid e ka kot dimoun i fer dimal zot lekor. Touzour lo progranm Lasanble, pou annan pour demen ek apredmen, i annan de prozedlwa e de mosyon.